Wish you the very best. Stay out of trouble. Keep being good, and keep pushing your hustle. All right, keep it real, keep it legit. Stay out of bad stuff. Stay away from bad friends. Very happy that anything you put your mind to, that it will prosper. In the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of God. Amen. Wish you the very best. Stay out of trouble and stay clean. Okay. Best of luck. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end o. Yul Edochie don dey cry again o. You see, since when Yul Edochie, when first wife of Edochie come outside to tell am say make e stop to dey use their sister dey catch cruise, the man no fit make video again. For don make video now. Now, una go check out this write up. Na him just put am right now. E don talk. E say God get way wey take dey bless person. These two wife wey God give him, e say these two wife become blessing. E say Jesus. E say see before, him wife, him first wife no dey get endorsement. E say see now, since wey just be two wives, the first wife May, see as e come dey get endorsement. Ah, wetin God no fit do no dey exist anywhere. See how God come bless am. You see, to get two women na blessing. E no be bad thing. You see how e own become blessing now. You see, e never tey wife wey be no dey get anything, which is May o, May o, na im dey talk so. This one na May wey, una wait. So inside this write up, e come also go down to say e know say wetin e do, the way e take put the whole thing, e no suppose put am like that, but e don beg for forgiveness from him wife. Shey dem want make this man come beg for media? This man no wan beg. E dey form say e don beg for back, and that woman tell us say sha sha sha, shu shu shu, iti iti. E say lie lie. The woman say no want make you follow your second wife, your Judy Austin, dey go. Una see this man, and my people, just dey pray, eh? Make God no give you man wey go come cover your shine. Yul Edochie, you see am now, as him first wife leave am, when him first wife light come dey shine, because he think say when he go leave this woman, this woman go start for square one. But unknown to him, say if he and this woman get this gbege, this woman go begin to dey get endorsement of thousands of naira. The man no expect. Now he put am for inside this write up say since wey he bring second wife. So now Judy Austin, na him come make endorsement dey come to May now. I no get you. Abi na how May take take this thing? This thing when e go viral, May say e no get wetin dey use you do again. Say she no get part for inside polygamy stuff. No be her thing. So people like her boldness. Na endorsement come dey come to her. If to say she even just agree one time, she for no even dey get am. She say she no want, she cannot cope. Nothing you go do. Now you say you don beg her, two wife good, blah blah blah. My brother, na force dem dey force person dey marry. Are you also jealous? I don't know. Are you, because the way you just dey talk for the Judy Austin now is being known worldwide. She don come famous well well. Like, oh God, somebody write am here say dem put you for bottle. The other one say your ambition of politics. He say your second wife don kill her for your hand. In short, guys, just go your page, go read all this thing. Go your Instagram, you go see this thing there. The message are still there. Read for yourself. So this man now dey cry up and down. I tell una that day say somebody let us know say, one news let us know say this man dey regret all these things wey he do. But he don already do. He need to stand like a man. This man no know say he go lose the first wife. Truth. That's just the truth. If you look at here, I say he dey beg, he beg his first wife. Look at, no be me talk am. Go check am for Instagram, okay? He don beg first wife, this, sometimes they dey be for Bible. The same thing wey his second wife dey preach, Solomon and David for Bible. He himself still write am for this write up somewhere here. He also write am say Bible, blah blah blah. Solomon, he as the second wife. Na Solomon and David matter. Na dem dey carry any small thing, dem say make you go read your Bible. Solomon, Solomon. Na dem come dey talk up and down. But this thing is very clear. It's very, very clear. May say no what. May person wey serve you court paper, how come you still continue to dey call am my wife? Anyway, okay, you dey look whether you go fit rectify some things. But trust me, that woman say no. Uh-uh. The first wife say no, she not ready to, she not even want be first wife to nobody. She say no. You now, you continue. If no be say the brothers come shut you down, now, you for this write up, if I not put am, oh, eh? For just enter inside motor, off all the lights. My wife's, my wife, e go just start. But because they don warn now, they don drag here where we say need to stop. He just need to stop. Now you start this whole thing. Now you give woman belle for outside. The woman born for you. You carry her, you carry the woman come social media. You no even tell woman what you get for inside house. Although you write her for here and I say, you know, the way you go about it was not the way, blah, blah, blah. Okay, so you know. So you know say the way you take treat this woman, they no dey treat person like that. I just dey house now as a married woman, I go just wake up tomorrow. One person just throw one threat to my husband for social media. I'll come say, "Talk if you want talk now." Then the next day, I come see say my husband go by himself come post some more, more wey they don born. Wey no even be say na they born her today, today. Like, are you for real? Who dey fit do that one? Eh? The woman leave her now, the man dey cry up and down. Endorsement, na e come dey your eye. And some people still dey write am say the man is jealous of his first wife. Like, is it real or na just commenter? You dey really jealous of her? You say she dey get endorsement because you cover her shine before. This Yul Edochie cover May shine. May no dey fit do anything, advert, nothing. She no dey even act, nothing. She just dey house, dey take care of the family. Think say na better husband, na him send message, go outside, go work on me, we take dey okay. You don't know say the husband get woman for that side. Not only say get woman, born omomo for that side. Boy, he born bouncy baby boy for outside. Eh? The woman say no want. Yul Edochie, you stop to dey cry. Enough. Your woman say enough. You sef now, Judy Austin say enough. Now, May sef say enough. Dey your own. May don waka with her life. You no see say your wedding ring no dey her hand again. She don drop am. Even when people even dey write her now say make she comot your name for her Instagram. You see that? So now you dey encourage people, if you want to get second wife, if that is what you want, it's okay. My first wife this, my second wife that. I like it. I don't understand what you dey feel. You cannot eat your cake and have it. That's just it. I don't know who go help me talk to this guy. You can't eat your cake and have it. No till every taloka. Every now and then you dey come out for social media. I have beg, I have beg. Who you beg? Who you beg? Who you beg say you no fit? It's not till you leave, you no fit marry join her. And you know her policy, but you just try to swap it at the corner so that you go satisfy your conscience. You go satisfy your greedy conscience, right? That is wrong, guys. I say make I bring this one come for now. Yul Edochie don see come again. The brothers of first wife don tell us say stop to dey use our sister take dey shine. Any small thing you go run come out. I want to say my own da, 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 da. You still mention the poor woman. If the woman never mention your name one day, and really, since when this matter happen, the first wife never one day mention your husband. Say you come say, you write something, go write his name, Jonah, Yul Edochie, blah, blah, blah. No, she no do that one. She suffer, dey post her thing, dey make her money. Now the thing shock you, say you leave her, she still dey, she dey make money. Because now you cover her shine before. You cover that woman shine. That woman do everything for love, and you come pay her with evil. Then God come decide to reward her. God dey give her more endorsement, and she's making millions of naira. And I'm happy for her. So I beg, Oga, you can't eat your cake, have it. Stay with Judy Austin, enjoy it, and eat everything on your own. My name remains Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under the comment section below. Bye, guys.